Alonso, mi ta traspasá bo dus e map aki ku e reglamento di nos sindikato i e dokumentonan ku ta e statuut i e huishoudreglement. Kosnan ku bo mester tin semper serka di bo pasobra nos ke bai funshoná awor aki transparente i unda nos lo duna tur hende e rèspèt meresí i transparensia awe dia. Awe tabata e dia kulminante. Awe ta e dia ofisial ku direktiva anterior a hasi e transpaso pa direktiva nobo. Segun statuto ta preskribí. P'esei, ta ta un siman por bisa despues, dus manera statuto ta preskribí nos a wòrdu pasá e tareanan ku ta tin pendiente. Kiko boso a risibí di e traspaso? Te na e momento aki nos a haya statuto, huishoudreglement ofisial, anto nos a kòpel di biaha un reunion di direktiva i nos a palabrá i tuma sierto desishonnan den djele pa wak kiko ta e siguiente pasonan ku nos ta bai sigui traha riba dje. Den entrevista anterior ku e presidente saliente lo menshoná ku òf a puntr'é si lo entregá un relato finansiero etcetera, esei ta kosnan ku bo ta bai expect tambe den próksimo dianan? Sigur, esei mester bini, si e no bini e ora nan no ta haya discharge. Dus esei ke men ku si nan no haya discharge nan ta keda responsabel. A base di e eksperensianan ku kada un tin, enton nos a proponé, nos a bin ku proposishon dilanti na unda e nos a repartí e funshonnan. Si mi por bai e. Menshoná e nòmber, nos tin e sekretaris di Aktas i Korespondensia, nos tin Madeline. Na sekretaris di Informashon i Propaganda nos tin e mesun persona. E sekretaris di Finansia nos tin Ann ku ya kaba ta funshoná komo sekretaris di Aktas den e bestuur anterior. De sekretaris van Organisatie ta Maria, kual tambe ta visepresidente di topa. Pa pa ku sekretaris di di Axis, ke men di Akshonnan, nos tin Efigenio Ras. Lamentablemente e no ta presente wei, el a zeg af pa motibu di salud, mi a komprendé. I nos tin sekretaris di Educatie en Jeugd, ta Vilma, i nos tin sekretaris di Klachten, ta René. I nos tin tambe por ultimo, nos tin sekretaris di di Kontakto Eksterno i Interno ku e otro organisashonnan sindikal, ta Chardin. E elekshon riba su mes a bai hopi bon. Nos a haña poko kontratiempo. Nos ta eigenlijk konsistí di kuatro miembro, Claudio Dorotal, Misha Willems, Luisa Werleman. Nos a haña poko kontratiempo na kaminda, pero op zich nos por a resolvé tur e problemanan ku a bin i asina sigui traha pa e elekshon. Kier a gradisí tur e miembronan i muy en partikular atrobe señor Magali ku ta e E miembro di e komishon i tur otro miembronan di direktiva ku ta ta presente, di saliente i esunnan ku a keda den bestuur nobo i nos ta kla pa traha. Nos ta bai all the way manteniendo nos statuto i nos HR prome kos dilanti i manteniendo nos mes na tur regla ku tin.